Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, para dunsanak-dunsanak ambo, para penggemar YouTube Saman Sanduak. Kini dunsanak-dunsanak ambo, kito mambahas pambangunan rumah karajinan sanduak sanak. Dengan barakat yakin, kito bausaho dunsanak, alhamdulillah, rasaki dibukaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saketek babagi pangalaman dunsanak-dunsanak ambo, sabatuanyo dalam bausaho tu sanak, ndak ado ndak mungkin sanak, asalkan kito giat barusaho, rajin bakarajo sanak. Itu intisarinyo sanak, indak ado raso maleh sanak. Nan partamo, tampak-tampak nan lah ambo alami tu sanak, nan partamo, kito tu sungguah-sungguah. Nan kaduo, ndak gengsi sanak. Nan katigo, jan sombong sanak. Kalau kito sombong sanak, ongeh, tantu ndak dapek ilmu sanak, ndak dapek pangalaman sanak. Dengan siapo pun kito harus baraja dunsanak-sanak ambo kasadonyo. Jadi dunsanak-sanak ambo kasadonyo, dalam parjalanan parjuangan pambangunan mambuek rumah karajinan sanduak ko dunsanak, ambo bausaho dunsanak, dengan usaho iko sajo dunsanak. Tapi alhamdulillah dunsanak, atas barakat doa dunsanak juolah parjuangan ambo ko sukses sanak. Karano tanpa dukungan dari dunsanak, ambo pun ndak mungkin ndak bisa sukses doh. Dek doa dan dukungan dunsanak, ambo bisa sukses. Itu manurut pandapek ambo. Tapi pandapek dunsanak tantu ndak tahu dari ambo. Cuma pandapek babeda-beda sanak. Bacari urang tuo-tuo dunsanak ambo, kapalo yo samo itam, tapi isinyo babeda-beda dunsanak. Itulah papatah urang tuo-tuo dunsanak. Jadi dunsanak-sanak ambo, pangalaman nan saketek itu dunsanak, gadang hikmah dunsanak, kito bausaho juo sanak. Yo sanak. Mantu baru mantap dunsanak. Waktu itu adalah uang sanak. Time is money. Mantap sanak. Waktu adalah uang. Halo, dunsanak-dunsanak ambo kasadonyo. Atas berkat dukungan dan doa dunsanak, alhamdulillah, dunsanak-dunsanak ambo, pambangunan rumah sanduak lancar-lancar sajo, dunsanak. Yo, dunsanak, di balakang ka lah ado tu sanak. Oh, bekas-bekas, oh, sudah dimulailah pambangunan rumah sanduak sanak. Mudah-mudahan dengan doa dunsanak sado-sadonyo, rumah karajinan sanduak ko terwujud juo ndak sanak. Tarimo kasih sanak. Mantap.